Didik anak untuk bisa masuk surga bersama kita, antara suami dengan istri, ndak buliah babeda pandapek. Kalau memang yang dikatakan anak itu suatu aturan agama dikerjakan jelas berdosa, ya kan? Kita suami istri tahu itu, mako kito malarangnyo kaduo-duonyo. Ah, kadang-kadang ado suami istri ko cualu kincia, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Nan kaduo, memelihara keharmonisan rumah tangga. Baa ka masuak sarugo suami istri, anak minantu, cucu, kalau suami istri ko lago pagai siang malam. Kecek lado, lado nan padeh, kecek garam, garam nan asin. Iya kan? Gulai mangko lamak, bah, gulai ikan ibu tadi, mangko lamak. Subscribe jo, apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu. Iya kan? Iya kan? Antak jo tunjuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Raya Istiqamah, dan jamaah-jamaah musala masjid yang ada di sekitar kampung ini, yang bergabung dengan jamaah Masjid Istiqamah pada malam ini. Mudah-mudahan semuanya diberkahi Allah. Amin. Syukur yang sedalam-dalamnya, puji yang setinggi-tingginya, hanya kita persembahkan kepada Allah, pencipta alam semesta ini. Dari sekian banyak ciptaan Allah di dalam Al-Quran, yang paling baik itu adalah manusia. Jadi, beruntung kita jadi manusia. Benarkah demikian? Ayatnya mungkin semua kita hafal ini. Kalau ndak hafal ayat tu, atau yo pamaleh na urang. Apa bunyi ayatnya? "Wattin, wazzaitun, wa turi sinin, wa hadzal baladil amin." Ah, ini dia. Laqad, laqad, sungguh, khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami ciptakan manusia itu sebaik-baik ciptaan. Nah, kalau ndak picayo, ibu, caliak bantuak ibu di kaco, caliak lo gajah. Ya kan? Ma nan rancak? Gajah tu dibali dek lakinyo hand body sadorom. Kiro-kiro lai amuah aluih kuliknyo? Nah, indak. Ibu-ibu salayang se pakai badak Avon, ndak tangguang rancaknyo. Ya kan? Ah, itulah kulit manusia yang halus. Ya kan? Tapi ingat, manusia yang sebaik-baik kejadian itu, kalau ndak mengikuti aturan Allah, maka dia akan dijatuhkan oleh Allah. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Aspal tu lah jadi bahaso awak mah, Pak. Kalau di kampuang ambo, palangkin namonyo. Siko, ah. Samo. Nah, di ma lataknyo palangkin ko? Di bawah sepatu, di bawah roda oto, di bawah roda onda. Ah, bisa manusia jatuh kepada derajat asfala safilin. Siapa yang menjatuhkannya itu? Dia sendiri. Sokrates tidak beragama Islam. Tapi apa katanya? Manusia ko jatuah harago dirinyo 97 persen tasabab dek perangainyo. Hanya 3 persen faktor di luar. Jadi manusia ini suka menganiaya diri. Makanya juga Nabi menuntun kita. Kalau kita baca doa, zikir, "Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Akui sajo. Ya kan? Maha suci Engkau, ya Allah. Tetapkanlah pendirianku pada agama, ya Allah. Allah, ya Allah, saya suka menganiaya diri. Labiah-labiah laki-laki, Bu. Banyak laki-laki ko paniayo diri, iyo, nyo maisok racun. Ah, nyo bawo sampai ka WC puntuang rokok tu. Iya kan? Lah basarok tampek bauduak. Nah. Iya kan? Bapak Ibu boleh check up paru-paru kalau ndak picayo, nan parokok, itu paru-parunyo tu kumuah. Bangko inyo lai sehat juo, darah kuaik baru. Nah. Ha, jadi jan diracun jo badan lai. Lai tadanga dek Pak den ngecek tu. Lai. Labiah-labiah di musajik babawo jo rokok. Ko sembarang se mancampakan puntuangnyo. Nah kan? Sudah maniayo diri, badoso lo. Bu, buliah Buya tanyo ciek? Ma nan suko ibu suami parokok jo indak? Jawab jujur. Ha, lai tadanga dek Apak tu? Kan? Bini Apak nan mangecek ndak den. Kan? Ha, tu. Jadi memang banyak manusia menganiaya diri. Itu nan enteng tu mah. Nan enteng. Ha. Kemudian nan bareknyo, indak salat, indak puaso, bajudi, minuman kareh, narkoba, masuang pitanah, maadu-adu urang, mancilok tanah urang, malarian bini urang, banyak. Jadi kalau dikaji manusia tu, memang banyak yang jatuh kepada derajat asfala safilin. Nah. Sasudah kito muji Allah, kito basalawat ka Nabi. Jadi, judul kajian awak tadi nak? Menjadikan keluarga ahli surga. Ah, ya. Bu, oh, Bu. Lai ingin masuak sarugo? Ha. Kalau ingin masuak sarugo, awak kan salamonyo di dalam sinan. Iya kan? Kiro-kiro ibu ingin jo balaki di sarugo atau ndak? Andak tanyo ka ambo, "Buya ingin ndak babini?" Iyo. Kenapa? Karena di sorga itu kita dimudakan oleh Allah. Pernah Nabi bercanda, Bapak Ibu. Apa kata Nabi ka urang gaek? Urang gaek ndak ado masuak sarugo. Manangih urang gaek. "Ya Rasulullah, ndak ado urang gaek masuak sarugo, baa nasib ambo? Ambo lah taruih manjalankan a nan engkau kecekan." Ya kan, kata Nabi, ya kan? "Mak, jan amak manangih. Urang masuak sarugo tu nanti, walaupun umuanyo 950 tahun di dunia, sarupo Nabi Nuh, dia akan dimudakan kembali." Nah. Jadi, laki-laki di dalam sorga itu nanti, Pak, kira-kira seperti pemuda berumur 25 tahun. Jadi, awak, anak awak, cucu awak, Nabi Adam, samo bujang se awak jo liau, Pak. Ndak ado perubahan tu doh lai. Kalau di dunia ko kan barubah taruih bantuak awak. Iya kan? Batambah gaek, batambah uzur. Ko nan basalimuik-salimuik kain saruang ko ndak lamo ko doh lai. Caliak lah. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Ya kan? Nah, itu perubahan. Tapi itulah ciri-cirinyo Kecamatan Lembah Gumanti ari dingin. Ambo dek lai mangecek, bergerak, ya kan? Itu ndak dingin bana. Kalau mandanga ko dingin mah. Ndak bergerak amek. Jadi mangaji ko tamasuak olahraga jo, Pak. Kenapa? Mengeluarkan suara, mengatur napas. Jadi bisa juga olahraga. Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kami baa, Ustaz? Ibu-ibu lai. Ibu-ibu wajah 19 tahun. Kulik putiah sarupo Siti Hawa, tinggi 50 meter. Bayangkan itu. Jadi, sorga itu tempat-tempat tinggalnya luas, besar. Kalau 50 meter lai tamuek di masajik ko kini ko? Ndak. Di sarugo tu gadang. Iya kan? Ha. Ndak ado gaek-gaek lai. Ndak ado di batuak, ndak ado di salemo, ndak ado asam urek, ndak ado asam lambuang, ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol, ya kan? Ndak ada saraf terjepit. Jadi orang dalam sorga itu semuanya sempurna. Ndak ado perubahan fisik, mudo taruih. Ndak ado kulik nan balain-lain sinan lai. Kalau kito caliak kulik urang Afrika kan beda na jo awak. Ha. Nanti di sarugo putiah sadonyo. Tinggi 50 meter. Kami nan laki-laki 60 meter. Kulik putiah sarupo Nabi Adam. Jadi nan itam-itam kini ko saba sajolah. Asa masuak sarugo nanti putiah. Tapi kalau masuak narako, tambah kalek bantuak. Ha. Ya kan? Saya malah berdoa, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau nanti Allah meredai saya, dan semua kegiatan wirid yang saya sampaikan ini diterima oleh Allah sebagai amal saleh, diberi saya kesempatan mengecap nikmat sorga itu, malah semenjak sekarang saya berdoa, "Ya Allah, bini ambo nan lah maningga ko juolah bini ambo di sarugo, ya Allah." Bab itu, nyo babaliak sarupo dulu. Kutiko ambo nikahi umua 19, istri ambo tu, ambo umua 24. Iya kan? Ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Iko manuruik ambo, yo, ambo ndak minta persetujuan Apak doh. Iya kan? Manuruik ambo, istri ambo tu rancak, mah sampai limo anak ambo jo inyo. Nah. Ambo kecek ciri-cirinyo. Partamo, rambuiknyo garitiang itam taba tu. Bulu matonyo itam taba, iduangnyo co dasun tungga. Ba dasun tungga tu, Ustaz, antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Kemudian giginyo putiah haluih-haluih, galak bapiciang. Suaronyo ndak kalua galak, baunyo baroyak. Iya kan? Tu ambo nan tahu nyo, baa nyo umua 19 sari. Iya kan? Ambo minta ka Allah, itu jo bini ambo di sarugo. Sabab nyo babaliak mudo, ndak gaek-gaek lai doh. Sarupo itu taruih, coba bayangkan. Jadi, judul yang dicari oleh pengurus masjid, yang dimotori oleh anak-anak muda saat ini adalah judul yang sangat tepat. Nah, kalau pengajian khusus tadi, nanti cari lo gurunyo. Fikih muamalah, fikih munakahah, ya kan? Kemudian fikih-fikih apo? Kalau tabligh akbar ko, iko kajinyo campur aduk sajo nyo Ampera. Tapi kita fokuskan bagaimana keluarga ahli surga. Kiro-kiro ado ndak urang sakeluarga tu masuak sarugo? Sajak ambo mambaliak Al-Quran tadi, lah ambo cari surek Ar-Ra'du. Jadi, kalau urang Arab mambaco Ar-Ra', nyo pakai dal di balakang. Artinya petir. Di Minangkabau namonyo patuih. Di Alam Panjang, patuih jo. Ha. Geledek, ha, tu lain, urang ma tu anunyo. Geledek, ya, disambar geledek. Jadi, kaum muslimin, kalau di Minang, sajak ketek ambo lai, patuih ko lah jadi pantun di urang. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, walaupun 700 carikan ubek, pacar batamu mangko sanang. Ha, tu dia. Asia dulu tu pantun tu, Magek Manandin jo Subang Bagelang. Ha, tu caritonyo, ya kan? Percintaan antara dua anak muda. Nan laki-laki Magek Manandin, nan padusi Subang Bagelang. Jadi, urang Minang ko dulu namonyo Minang jo nyo agiah, Pak. Kini nan lah banyak bantuak namo urang barat, tingga dakek danau di ateh, namo Frankenstein, ya kan? Ini bapak-bapak, ya kan? Ko urang barat kini, indak urang Alam Panjang. Itu. Nah. Jadi, kaum muslimin, iyo ado urang sakaluarga jadi ahli sorga. Kita baca ayatnya. Jannatu adnin yadkhulunaha. Sorga Adnin, masuk ke dalam sorga itu, wa man salaha min abaihim, orang-orang saleh dari bapak-bapak mereka, wa azwajihim, pasangan hidup mereka, wa zurriyatihim, anak cucu mereka. Jadi, pasang-pasangan hidup tu ado istri, tantu di bapak jo induaknyo anak, nan suaminyo sia? Minantu. Jadi takumpua ko, wa azwajihim. Ado minantu, ado anak, ado mintuo. Wa zurriyatihim. Anak-anak cucu. Itu orang sekeluarga di sorga itu semuanya. Tentu saja mereka harus satu akidah. Ya kan? Ndak ado nan salisih batuka saruang, sairiang batuka jalan. Ya kan? Seakidah. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat, para malaikat, kalau malaikah tu, Pak, tu jamak tu. Banyak malaikat. Masuak malaikat nan banyak tu ka dalam sarugo. Yadkhuluna alaihim, mengunjungi orang yang dalam sorga tadi. Min kulli bab, dari tiap-tiap pintu sorga itu. Setelah para malaikat itu datang, serentak mereka mengucapkan salam. "Salamun alaikum bima sabartum." Nah, ini yang perlu kita simak, sabartum ini. Ya kan? Selamatlah kamu, wahai orang sekeluarga yang di dalam sorga ini. Salamun alaikum, atas kamu. Bima sabartum. Engkau mendapatkan fasilitas ini karena engkau sabar. Sabar menjalankan perintah, sabar meninggalkan larangan, sabar menghadapi musibah. Musibah itu bukan yang buruk-buruk saja, kaya, pangkat, kedudukan juga musibah. Jadi hidup ini ujian semuanya. Apa yang ada di dalam hidup kita, itu sebagai ujian Allah. Itu makanya Allah berkata di dalam surat Al-Muluk, ya kan? "Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi hidup dan mati, kaya dan miskin, mulia dan terhina, itu semuanya cobaan Allah. Nah, orang yang mendapatkan fasilitas sorga Adnen tadi adalah orang yang sabar. Ya kan? Jadi, kalau misalnyo apak-apak rato-rato siko nan baladang, kan nan tanamo tu bawang. Ambo dibao urang naiak dari Sungai Nanam tu, tu lalu ka Danau Talang, ambo caliak tu, itu ladang bawang. Kadang-kadang ado ndak meleset tanaman ko? Aduh, iya kan? Mangkonyo racun alun tabayia pitih, pambali racun alun pulang, pambali pupuak. Daulu ka batanam disaok pulo petak-petaknyo tu jo plastik. Yo. A, batanyo ambo buliah ciek, Pak? A gunonyo ditutuik jo plastik tu? Mangko ambo tanyoan, ambo indak ado baladang tu. Lai tadanga dek Apak tu? Lai. Ba mangko ditutuik jo plastik? Hah? Supayo rumpuik jan tumbuah? Oh, iyo. Jadi, enteng awak basiang. Ha. Tapi ditungguanyo nan saketek tu kan babukaan tu kan? Ado jo ndak tumbuah rumpuik? Pertanyaan saya, rumpuik tu lai ado awak baniaik nak mamupuak, nak marawat, nak maracun? Bawang diracun, dirawat, disiang, dipupuak. Kalau rumpuik ndak dicabuik, ma nan dahulu gadang? Dahulu rumpuik, Pak. Ah, begitulah yang buruk dengan yang baik. Ya kan? Kalau kebaikan ini tidak ikhlas kita, dia akan digerogoti oleh yang buruk. Kalau kita mengerjakan yang buruk, berarti kita tidak sabar. Orang tidak sabar, ndak mungkin masuk surga. Sabab malaikat mangecek baitu, "Kamu dapat surga ini, tempat yang terbaik ini, karena kesabaranmu." Ya kan? Jadi, rumpuik ndak dianjakan, ditunggu lado, ditunggu bawang, ditunggu lobak, labiah capek gadangnyo daripado lado, lobak, bawang nan ditanam. Ah, begitulah perbandingan yang baik dengan yang buruk. Nah, sekarang pertanyaannya lagi, kalau iyo ingin awak masuk sarugo sakeluarga, badomino ado ndak parentanyo dalam Quran? Sudah sumbayang Isya, pai badomino, cek. Ado ndak? Ah, tapi kiro-kiro di lapau-lapau di Minangkabau ko, ma nan banyak urang mambaco Quran, sudah sumbayang Isya tu jo duduak di lapau badomino? Galak-galak manih se, Pak. Ya kan? Jadi banyak kito lah gaek, Pak, indak mangarati a nan dibaco dengan Al-Quran. Tu mangko dilangga jo parentanyo, a nan dibaco tu awak ndak tahu. Ya kan? Tapi kalau tekun kita belajar, ya kan? Namonyo di urang kini dukun. Duduk dengan tekun mempelajari Al-Quran setiap malam. Saindak-indaknyo gak ampek barih. Apak ndak ka bisa diota dek ustad. Ya kan? A nan dibaco ustad tu apak lah tahu. Tapi kalau awak ndak baraja, bapak-bapak kaum muslimin, ndak ado parubahan awak. Batambah ilmu ndak ado. Iya kan? Ah, balajar itu butuh kesabaran. Labiah-labiah kini godaannyo banyak. Ndak pai kito tabligh akbar kini, ndak? Urang main game sinan, nah. Itu hadiah nomor satunyo Fortuner. Iya kan? Nan kaduo, Raize. Nan katigo, motor Yamaha NMX. Mangaji tu, itu ka itu jo kaji nan ka baco dek ustaz tu, ndak ado nan baru tu doh. Ya kan? Ah, begitu, rumpuik labiah subur dari tanaman. Ah, begini godaan dunia itu. Iya kan? Ah, sehingga jan manusia kecewa, ah, kecek Allah dalam ayat lain. Kok indak kito mudah-mudahan, Pak, mudah-mudahan kito sadonyo sakeluarga masuk surga. Dalam ayat lain, kalau kito danga ayat tu, Pak, ngeri, Pak. Surah Al-A'raf ayat 179. Ah, bunyinyo, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahannam itu dengan jin dan manusia. Jadi, nah, dalam ayat lain, "Waquduhan nas wal hijarah." Ya kan? Sudah nah manusia tu jo jin banyak masuak narako, kayunyo manusia dan batu. Jadi, kayu untuak maiduikan api narako tu batambah gadangnyo, waquduhan nas wal hijarah. Manusia dan, mudah-mudahan awak dalam musajik ko ndak ado jadi kayu narako tu. Amin. Ndak ka lanteh angan tu. Jan lai masuak narako, samba nan ibuk buek sadang angek tadi, lai lanteh awak, langan awak nyo sadang barasok-rasok tu diminum kuahnyo sadonyo. Anguih usus tu. Itu kuah angek sajo, apo lai api narako. Iya kan? Ah, manusia nan ka isi narako tu sia tu? Jin nan ka masuak narako tu sia? Lahum qulubul la yafqahuna biha. Mereka diberi hati, tapi ndak mau memahamkan yang benar. Nan ikuik inyo nan salah. Ya kan? Jadi setiap kita, kaum muslimin, apa kata Allah dalam ayat yang dibaca imam tadi? Masuk Islam tu keseluruhannya. Ndak boleh sebagian-sebagian. Kalau ado ajaran Islam ko nan batantangan jo nafsu awak, nafsu awak ko nan ka dipatuah, nan ka dituruik. Nan ka dituruikan ajaran Al-Quran, nafsu jo ego dirandahan untuak maikuti perintah Allah. Kalau ego jo nafsu tinggi, maleh urang mamatuhi aturan Allah. Ambo agiah contoh, antaro nafsu awak jo paraturan Allah, samo kupiah jo kapalo. Ma nan dahulu, kupiah jo kapalo? Dahulu kapalo. Kini pertanyaan ambo, kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Hah? Ah, kupiah tuka. Ah, itu nan lai ndak gilo urang. Kini banyak urang gilo, ya kan? Kapalo nan nyo tarah. Kalau ndak buliah, sagalo ndak buliah, saya, ah, nan buliah lai. Ya, memang Rasulullah melarang. Di antaranya apa? Riba. Memperanakan, banyak urang malanggar itu, Pak. Banyak urang makan riba. Karajo di PT Budenir, Badan Usaha Dana Rentenir. Banyak. Apa ka masuk sarugo tu? Iya kan? Ah, jadi, untuk masuk sorga sekeluarga ini, ya kan? Keluarga yang bisa masuk sorga itu apa? Harus saling mengingatkan. Ya kan? Pertama dulu suami mengingatkan, "Diak, uda nanti ndak batangguang jawab di akhirat tu, ah. Kalau ndak namuah bajilbab, ndak namuah manutuik aurat." Ya kan? Tu nan pertama tu. Atau ayah ko ciek lai batangguang jawab, sia, ka anaknyo. Mendidik anak untuk bisa masuk surga bersama kita, antara suami dengan istri, ndak buliah babeda pandapek. Kalau memang yang dikatakan anak itu suatu aturan agama dikerjakan jelas berdosa, ya kan? Kita suami istri tahu itu, mako kito malarangnyo kaduo-duonyo. Ah, kadang-kadang ado suami istri ko cualu kincia, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Nan kaduo, memelihara keharmonisan rumah tangga. Baa ka masuk sarugo suami istri, anak minantu, cucu, kalau suami istri ko lago pagai sasiang malam? Kecek lado, lado nan padeh, kecek garam, garam nan asin. Iya kan? Gulai mangko lamak, bah, gulai ikan ibu tadi, mangko lamak. Di sinan tu ado santan. Ya kan? Santan tu digalagakan. Kemudian langkoknyo digiliang sadonyo. Mungkin ado sepadeh, ado langkueh, ado bawang putiah, ado bawang merah. Supayonyo nak arum, diagiah lo daun salam. Kemudian diagiah lo asam kandih. Kebersamaan nan sarupo itulah dalam gulai, mangko gulai tu lamak. Kalau ndak diagiah garam, bah, indak lo kurang lamaknyo, mbah. Banyak nah garam, asin, darah tinggi awak ni. Jadi, semuanya itu enak kalau kita bersama-sama. Ya kan? Nah, jadi kito kalau ndak saiyo sakato mambimbiang rumah tanggo ko doh, Pak. Nan ka ado rumah tangga namonyo di bahaso Indonesia, tapi kalau ndak pandai kito mambimbiang, jadi rumah tangga-tangga. Banyak kini anak umua 38 lah jadi janda. Di ma Ustaz tahu, di HP? "Saya ingin dikeloni, Mas. Saya janda beranak satu. Siapakah yang Mas? Ini WA saya, chat. Biaya rumah tangga saya menanggung," ceh. Rancak-rancak sajo tu. Apak nan kamatian bini, carilah sinan. Iya kan? Itu urang carai-carai jo lakinyo dulu. Sajo tu mano itu tu. Ah, kenapa mereka itu bisa cerai? Pertama, kata Nabi, karena ndak menyadari berumah tangga itu sebenarnya ibadah. Kato Nabi, ibadah terpanjang kalau kita mengerti, ya kan, adalah ibadah menikah ini. Menikah itu berpahala. Jadi imam segeralah lai. Itu nan ambo tanyo ka inyo. Sabab inyo se nan mananti ambo dulu kutiko wirid di musajiknyo jadi garin tu. Inyo maambiak teh talua kalua tu. Teh talua ko lah sajak dulu nyo sabuikan dek ayam lah. Iya kan? Nikah tu ibadah. Jadi, sia nan tak manikah, rugilah inyo ndak dapek ibadah salamo awak bergaul. Ambo nyo agiah dek Allah ibadah terpanjang ko 43 tahun 2 bulan. Ndak ado kaum muslimin niaik ambo nak pisah doh. Cuma baliau tu lah dijapuik dek nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Bu, iyo ka tanah pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ndak cako itu? Itulah ambo rasoan, Pak. Cubolah dapek kamatian bini. Kalau inyo lah mati, Pak, nan baiaknyo se takana lai. Ah, keceknyo nan baiak-baiak ka awak, ah, itu takana. Ah, sudah tu alai. Kutiko awak lah suami isteri baru-baru ko, dapek pitih samiang sagarih, ungguakan. Untuak a? Sebab nanti, saya lihat selama ini, Pak, walaupun anak nan dinikahan ko lah dibuek rumah dek ayahnyo, tapi dia ingin juga punya rumah sendiri. Itu kita rasakan masing-masing. Isteri ambo tu alah nyo buekan dek ayahnyo rumah lo. Tapi ingin juo mambuek pondok ketek di kampuang tu ciek, nan dari awak. Ha. Maka untuk itu disuruh oleh Allah, "Wataksuha izaktasaita," kecek Nabi, manyadiokan tampek tingga. Ambo dulu dek karajo di Padang, bini dapek urang kampuang, anak mamak, tu tapaso manyewa rumah. Ndak dapek dek ambo mancari bini urang Padang tu, Pak. Tapi rancak pulo, iya kan? Kaum muslimin dapek bini anak mamak, kuah talenggang ka nasi. Tapi awak harus cumaniatiang minyak panuah kalau baisteri anak mamak. Sako jo. Ah, tu harus banyak saba. Iya kan? Kalau awak pamerang, carai awak. Ah, putuih ciek, putuih duo. Yo kurang aja nan waangnyo kecek mamak. Mancaraian anak den, nampak lo dang nan lain. Jadi ibu tu kalau berang dahulu ka ambo, Bu, ambo ndak ambo lawan tu, ambo haniang tu. Kalau lai berangnyo jo muncuang, ndak, ibu tu muncuang ndak bara doh, Pak. Tangan se lakek. Bu, oh Bu, kalau suami kami agak paemosi, baa Ustaz, jan dilawan, mambana ambo jan dilawan. Saba se, Ibu. Apak kau je, kan kasa tu. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik. Badoso awak dah je. Amak kau, amak pai baralek dulu ka Iliran ka Banti, ka Talang Babungo, ka Taratak, Taratak a namonyo? Taratak Baru. Ko ado pasan uda awak sampai ambek ko. Pandi kau je. Ambo yo lah PSD nyo uda, lai kuliah aja lah ambo. Gilo kau. Yo malang lah uda dapek bini gilo tu. Itu saja. Jadi jan dilah. Kalau apak kau, kayaknyo apak ang lagi cewek tu jadi. Jadi kalau satu itu agak keras, yang satu sabar. Kenapa? Kembali kita kepada ayat tadi, orang yang bisa masuk surga sekeluarga itu orang yang sabar menghadapi segala problem yang timbul karena kita berumah tangga. Ibaratnya kita berumah tangga tu, Bapak Ibu, samo jo awak mambuek samba di dapua. Kan dibitu-bituan jo sendok ah. Kalau ndak dibituan, anguih sabalahnyo. Tapi sapandai-pandai awak mangocok samba di kuali, balangkang sendok jo kuali. Iyo ndak? Tapi dijago, kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Iya kan? Ah, kabanyakan itu nan tajadi kini, sendok patah, kuali pacah, samba taserak. Iya kan? Nah. Jadi kerukunan itu dimulai dengan ketaatan. Ketaatan tu saling mengingatkan. Nah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. A pitaruah baliau. Baliau alun Islam dulu tu, Pak. Hindu agamonyo. Kamanakan, iyo. Kalian suami istri tu samo aua jo tabiang. Aua baa mangko ndak runtuah dek ado tabiang. Tabiang baa mangko ndak taban dek ado aua. Ha. Iya kan? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Iya kan? Jadi kebersamaan itu. Nah, sudah tu alai. Apa tandanya istri salehah? Kalau inyo mamandang engkau, in nazarathu syarrathu. Kalau istrimu itu memandang kepada kamu, menyejukkan. Di wajah istri yang pandai bersyukur, pandai berterima kasih itu, ndak ado cemberut ketika dilihat suaminya. Ya kan? Tapi tentu suaminya yang baik pula. Ha. Kalau suaminyo ko apak ayam, ha, ko ndak ka mungkin istri ndak cemberut tibo di rumah. Di kayu jao bini ciek, di Tumbuak bini lo ciek. Ya kan? Di Batang Baruih bini lo ciek, Lubuak Lasiah bini lo ciek, di Talang Bungo bini lo ciek, tiok suduik ado bini. Itu ndak ka aman barumah tanggo tu. Ya kan? Nah. Bapak-bapak, ayam baa mangko co itu, Ustaz? Ayamnyo ndak ado manguliahan anak, kan? Sadang mambali sarawa se ndak ado ayam tu, caliak lah. Kalau kita banyak, ya kan? Semua yang harus kita penuhi di dunia ini berumah tangga. Ndak samo jo binatang. Kenapa? Manusia diberi akal. Akal itu dipimpin dengan iman. Iman itu datang ado nan mambawo. Sia? Rasulullah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak. Mau batanyo ciek ka ibu-ibu lo. Rumah makan di Solok ko kan lah macam-macam lo samba ko ah. Lah ado ndak kini urang Solok ko, Kabupaten Solok lah, nan maniru urang Bukittinggi, manggulai itiak lado ijau? Alah. Alah. Batanyo ambo ciek lai. Baa mangko itiak ko digulai ijau? Ni ibu-ibu nan tahu mah. Ndak tahu doh? Ambo salah manarangan. Supayo jan payah lo bapikia. Itiak ko, Pak, laki-laki batino, jantan batino, indak batangguang jawab barumah tanggo. Itiak jantan ndak batangguang jawab, itiak batino baitu pulo. Iya kan? Saleronyo tinggi itiak jantan ko, Pak. Pada itiak kalau ado bakalompok gak 12 ikua, atu ciek nan jantan tu. 11 bininyo. Ha. Jadi itiak jantan ko banyak. Kalau didanga suaro itiak ko, Pak, Bu, ndak picayo awaknyo ka bini banyak. Mangecek salunak-lunak sajo. Wek, wek, wek. Wek, wek, wek. Tapi tagih. 12 bini. Lah sudah baiko batalua bininyo ko, batanyolah itiak ko ka bininyo. "Diak, alah sudah batalua?" "Alah, Bang." "Ramilah talua lai," cek. Sadonyo bini itiak tadi palawan ka suami. "Sapadiah tu ikua den batalua, ang suruah ajo den maram. Baganti-gantilah awak, aden maajan talua, waang maram," cek. Ya kan? Lai wajar bini itiak ka suaminyo model itu? Ndak. Nan maharami talua ko nan batino. Ya kan? Suami mencari nafkah. Ah, tantu itiak jantan ko ndak amuah lo diparentah doh. Dapek aka dek nyo, nyo sarayo induak ayam maharami talua ko. Iya kan? Ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Aba tarimo lo maharami talua. Lai manateh 3 minggu? Indak, sabulan mangko manateh. Lah manateh talua ko, lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak anak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh. Kawan ayam ko. "Oh, tamanuang, Kak. Dek awak cotok awak runciang, dek nyo picak." Urang Muaro Paneh kan macam itu ngecek tu. Layak tadi yang den tunggu lah, ndak tibo-tibo, dah kateh lah tantak, den kawa lah tonjak. Di awak cotok awak runciang, dek nyo picak. Diaja anak ko mangakeh. Lai amuahnyo? Payah induak ayam ko mangakeh tanah, tapi anak baranang masuak aia. Iya kan? Alamo-lamo anak itiak tadi tu lah gadang. Lah batalua lah nyo. Induak itiak tadi tu lah gaek. Apak itiak lah gaek. Jadilah acok ati ibo-ibo. Iya kan? Anak ndak tahu jo awak. Bab itu, karano anak ko ndak dipaliaro dari talua. Iya kan? Supayo itiak ko jan mati percuma se, anyo dabiah dek urang nyo gulai ijau. Ah, itu sabab. Jadi, apak kalau ingin lo digulai ijau anak, kan? Ah, sio-sio lah anak. Itu kan. Semua yang saya ceritakan tadi, ya kan, tidak akan mengantarkan keluarga masuk sorga. Karena ndak ada kedamaian dalam rumah tangga itu. Ya kan? Urang nan tak damai, lai ka mungkin suami jadi imam, istri jo anak-anak maikuik di balakang. Ndak tantu nan ka nyo turuik dek anak tu. Karano ayah jo induaknyo barantam se, nyo lari kalua, nyo cari manyanangkan hatinyo. Ah, itulah urang kecanduan narko. Karena rumah tangga ayah dan ibunya, bahaso Piamannyo broken home. Ya kan? Ndak ada rasa keharmonisan. Kenapa? Karena ndak mengetahui. Ha, jadi nan bujang-bujang, nan tuo-tuo ko bana, supayo kito jan pisah di usia nan gaek ko, Pak. Ah, kito kana baliak. A gunonyo awak barumah tanggo, membangun rumah tangga bahagia, berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal selama hayat dikandung. Ah, niaiklah itu. Jan ado niaik nak carai. Kalau dua-duanya berniat ikhlas seperti itu, pekerjaan-pekerjaan yang buruk tidak akan kita kerjakan. Kenapa? Tabayang urang rancak di lua, a nan dicaliak di urang rancak ko pasti ado di bini den. Boleh kito akurin, padusi rancak di lua, di mato awak kan nyo baliakan dek Ibilih, rancak dari bini awak. Tapi a nan ado di nyo tu, pasti ado di bini awak. Tapi kok ndak baiduang bini apak, ndak baa dituka. Pasti ado. Itu bisikan iblis saja, Bapak. Malah ambo mancaliak urang suko babuek doso di lua lah babini tu, ah. Urang nan mambuek doso jo inyo tu buruak dari bininyo. Tapi nyo poles bantuaknyo dek iblis. Nampak rancak dinyo dari bininyo. Atu mangko timbualah pameo, mancaliak bini awak titiak salemo, mancaliak bini urang titiak salero. Artinyo, iya kan? Nyo titiak salero tu kan ka bini awak andaknyo. Apa caronyo, ya kan? Ibaraik oto, kalau awak lah lamo nikah ko, Pak, apak nan lah sagaek jo ambo, lai iduik jo lai, kalau di ambo kan lah mati. Itu oto awak tu Kijang tahun 82 tu, Pak, nan tinggi kapalo tu. Ndak amuah dibandiang jo Innova namo kini. Ado nan baru kini. Ah, tu ah. Lah, mau dibandian itu tu doh. Apa caronyo oto lamo tu? Iya kan? Catnyo dituka jo metalik. Rumah-rumahnyo oto 82 tu kan dak plastik sarupo kini lah tu. Nan keropos dilas. Tu olinyo diparatian. Iya kan? Ah, ciek lai namonyo aia, muko namonyo aia radiator. Iya kan? Atau oto tu diservis. Kancangnyo larinyo tu, macam lah. Kalau manuka oto baru sajo, Pak, kan gadang biayanyo. Ya kan? Ah, dituka catnyo jo metalik. Ambo banyak urang nan santiang marawat oto lamo tu, Pak, nyo latakan oto ni suduik, pelatnyo nyo tuka atau pelat roda atau bakilek. Santiang nan urang marawat oto. Kanai jo tiap mancaliak, Pak. Iko olinyo dipadia baserak. Ya kan? Nah, badak ndak dibalian lah bagarajan, kitab tilakuangnyo dakek kaniangnyo tu lah itam kanai cik aia, ndak dibalian nan baru. Lai tadanga dek Apak tu. Dirawat bini awak tu. Ya kan? Ha. Tu dibalinyo, pai ka Kimia Farma, bali vitamin nan saboto tu 100 ribunyo. Ya kan? Suruahnyo minum sakali sahari. Ya kan? Atau dibaliannyo hand body, inyo ka lalok suruah pakai. Baitu sepak jo inyo tu mah. Ikonyo ndak dipaliaro, katiaknyo baun kambiang. Lado giginyo balado panjang, ndak ado ingin nak maubah itu. Iya kan? Anak gadih se ndak dirawat bisa buruaknyo. Apo lai oto-oto kijang lamo ko. Ya kan? Jan ditinggaan kijang lamo ko, Pak. Bu, ibu pernah ndak mancaliak di Kota Solok, entah ado jo, entah baa. Kalau di Alam Panjang ko mungkin ndak ado. Bendi. Bendi tu a nan maelo? Kudo. Nan mangendalian kudo? A namonyo? Kusie. Nah, a nan ibu paratian di bendi tu? Iya kan? Kalau ambo mancaliak, Pak, sajak pagi dipasangi, bialah istirahat nan kusie, nan kudo ko ndak dilapehan dari bendi ko doh. Kusie istirahat tu hanyo mintak nasi ampera, hanyo batonggok lo ka ateh bendi ko. Ambo paratian, lai babaso kusie ko ka kudo. Ndak ado doh, Pak. Do, samba dang do, ndak ado. Ya kan? Hanyo agiah sasagu bacancang. Tu aia matah saembe gadang. Ampek panumpang dapek nyo elo, limo nyo elo juo, limo jo kusie. Kalau talambek lari awak, nyo lacuik jo cambuik. Kancang nan lari babuih aia salero. Iya kan? Kemudian mato ditutuik. Ndak bisa mancaliak bebas. Kalau maempa kaki ka kanan, nyo elo tali les nan kiri. Maempa kaki ka kiri, nyo elo tali les ka kanan. Nyo lakak jo cambuik. Aba mangkonyo tutuik mato kudo tu dek kusie? Pernah ditanyoan urang ka kusie tu, supayo jan nampak dek kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Indak malang nasib jadi kudo bendi ko. Nan maelo bendi awak, nan mangumpuan pitih kusie. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai. Di rumah tanggo, sia nan kusie, sia nan kudo? Ambo salah manunjuakan yo. Ah, nan kusie ko. Ko kudo sado ko mah. Iko kudo. Jadi, nan mangumpuan pitih pancarian ko padusi. Memang perempuan ini banyak yang pandai memanage keuangan. Iya kan? Nah, jadi kalau ingin kito manabuang, picayoan sajolah ka bini, Pak. Doaan sajo inyo manjadi istri yang jujur. Ambo nan ka dibali, Pak, iya kan? Mali tu, Bu, yo, ko pitih lah ambo ungguakan dah. Limo kali kami manikahan anak, bapak-bapak, itu ndak ado pitih kalua di saku ambo lai. Lah nyo tabuangan dek ibu. Cuma nyo capek maningga. Iya kan? Itu kandak Allah, ndak dapek dek awak. Kalau ado nan salah panyampaian ambo tadi, ambo mohon maaf ka ibu-ibu. Ado ciek lai ibu-ibu, ya kan? Seluruh urang musajik, co itu bana ibu-ibu mempersiapkan untuk makan. Iko rami dari alek urang musajik ko doh. Ah, makan sadonyo tadi. Itu dek ambo datang. Kalau ndak datang, ambo ndak ado jamuan mode ko ko. Jadi, nan lain-lain ko, ko salodang tabao di upia tu, sadonyo. Kan? Ah, dek ambo datang, dapek lah nyo makan. Ambo doakan seluruhnyo. Kito sapakaik malarang ikan ditangkok sabalun gadang untuak dipanen. Lah gadang ikan kito tangkok, kito gulai, kito makan basamo-samo. Mudah-mudahan kito nan mambuek undang-undang ko dijadian amal saleh dek Allah. Nan tamakan tadi, Bu, mudah-mudahan jadi darah dagiang di kami. Kami bawo baibadat. Disampaikan pahalo ibadat tu sabagian untuak ibu-ibu nan mamasak sajak tadi. Sudah alek dijamu makan, ibu lo nan mambasuah piriang baliak. Ya Allah, masuakkanlah ibu-ibu ko ka dalam sarugo, ya Allah. Lakinyo, lakinyo nan di dunia ko jo lah, ya Allah. Masuak lo ka sarugo lakinyo, ya Allah. Dan terimalah amal ibadahnya, ya Allah. Kalau ada rezeki kami yang masih dalam tanah, keluarkan, ya Allah. Yang dari langit, turunkan, ya Allah. Jadikanlah kami masyarakat di sini saiyo sakato, ya Allah. Sakacak, sagamak, saayun, sapakuak. Linduangi nagari kami dengan rahmat Engkau, ya Allah. Jauhkan kampuang kami dari hal-hal yang tidak mengenakkan, ya Allah. Jadikanlah anak keturunan kami anak yang saleh dan salehah, ya Allah. Jadikanlah hati kami ringan untuk datang ke masjid mendirikan salat berjamaah, ya Allah. Dan mudahkanlah segala urusan kami, terutama urusan ekonomi dan agama, ya Allah. Dan jadikan lidah kami fasih membaca kalimat la ilaha illallah ketika kami sudah hampir meninggal, ya Allah. Jangan Engkau sesatkan kami ke jalan yang salah, ya Allah. Tunjuki kami ke jalan yang benar. Jadikanlah orang tua kami yang telah meninggal, bangunkan di kuburnya, ya Allah, raudhatan min riyadil jannah. Dan bagi orang tua kami yang masih hidup, beri beliau kesehatan untuk beribadah, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun panutuik ko? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan ka Koto Lua, di balakang batang aia Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Ah, tu di tampek ambo tingga tu, Pak. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe jo, apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu. Ya kan? Ya kan? Antak jo tunjuak.